Tusun a jong phat chomcha, thinglhang lang, thinglhang damdoi tile melse jep eiho ham ahi, thinglhang damdoi ti sangin thilsem hoa kona damdoi ti leu hen na. Thilsem hoa kona damdoi ti chungchang thu chomkhat houlim ding ban tengle, ka chena report neo chacha, testimony dan deu sam chacha hung sei ding ka nom in. Nom le jingin, AYA, tuni lha lang phat tah jong, hitobang phat imu hi, nangho dinga phatchom lheh ding ka tahsan in. Leiset chunga hi, min apoimo penpen hi ipi ham ti tengle, sana dangka sum le pai hipoi, damtheina bou hi. Hiche hi nahet momo nga le, tua nahet na le mi vangpha nahi, nadammo nia nahet na le avangse avaigei val nahi ding ahi. Leiset chunga apoimo penpen chu damtheina ahi. Apoimo dan chu ipi ham ti tengle, Bible hung vet tengle, Pakai Jesu Christa ministry ana tohna khu, atamjo khu vele chun, athusei sanga mi ajen tamjo chu. Mi ajenna tamjo ahin na. Damtheina kiti ipi bola poimo ham ti tengle hin. Tun sum chu ijat ham khat, upudim le nei jou pou tin, bank a chun lakh 10 tabang nanei tai. Ahile sum lakh 10 tabang nanei chu. Ahile hon jong phatah nanei, hon jong chu ahoi dan dan chu, acre acre la nanei, phailei jong nanei, ima jouse nanei. Ahivangin, na oi ham khat na jing kei hin, na lo ham khat soh jing tale. Hichu nanga dinga kipana hithei lou chu. Pakai Jesu in, mihao ngol pa in, koma asei chu. Mihao ngol khat in, O kahinna, eihon lhagao ti. O kahinna, nang tun nomten chol u tan. Hijeh chun, naneh ding changpang aumin, na, ima jouse ning lhingset tai tile. O khat in, tujan kana hinkho chu bei tale ipi a pang ding ham. Nga, itahsa hi hin, tahsa hinna pa hi apoimo ahin. Hiche pa hi, adam thei a le, ichan gei ham khat chu, leiset a thil kinei hih jongle, mihem chun kipana kinei chu. Hia chu Seventh Adventist ten, i focus iha chepi chu ipi ham ti tengle, tahsa damtheina, lungthim damtheina, aban tengle lhagao damtheina ahi. Hiche ho thum lah khat afail lang le, alhing jou lou tina ahi jengin. Hiche ho hi athum a damthei ngai ahi. Tu khat mi khat bang chu, taona mang jing hen lang, thum jing hen lang, ahilou le. Atahsa la damthei, alungthim a chun pohnat khat nei jing hen lang na, hile, chang chu damtheina dihlou khat chu. Mi khat toh chu, tahsa damthei hen lang, alungthim damthei hen lang, ahivangin, lhagao langa hinna nei hih le, athi chai tengle, akichai kit ta chu na. Hia chu abon chu kei a chu thum hi poimo ahi. Hiche damtheina, holistic health kiti na. Lhagao tahsa lungthim damtheina hi, eihon, itup pen u khat ahin. Ibola chu kei hiche langa kalunghal u, ahilou le, katha nom ham ti tengle. Het bang chu keima in hiche langa hin jilna ima kanei poi, lou lang kiti momo kin. Mi veise kana hi toh hile. Mi khat adamlou tengle hin. Kei ama khut na ama kei a kikoi pai pai ding na. Mi khat adam thei ding katha nom in kapu na in. Kahet lou pumpum a kache a kakalsong ahin. Jongle kahet lou pumpum neocha cha chu Pathen in, khutdoh pa in an neh thei neo khat, khutdoh khat aga hop kit tabang ahin na, akhutdoh chanpi hop tabang ahin. Kei het chu imacha hi pon ahivang, kei imacha kahe, imacha lou kahet chu, adang ho kaga hop son hi bou e, athupi tah jong hi poi. Ahivanga kamu khat chu ipi ham ti tengle, hiche hi apoimo dan pa chu, mi tamtah helou jong um in na. Mi tamtah helou lai chi lut tengle, amaho dinga chu, athah hi tengle chun, ilung nasatah in anom in ahi. Katina chu, nasatah a ka message seinom ho, damtheina thu kaseinom ho chu apoimo dan kamu in na. Bible khu ivet tengle khun, mihem in Pathen toh akiguijopna ahung tan tan a ti chu Eden hon a theiga hin neh ni nia pasa chu ipi ti tam tengle, ahung kijopna hon atan a chu lhagao lang atoh kha seh hilou, atahsa lang atoh kha chu. Ipi ti toh kha ham ti tengle het thei dinga chu. Khatna chu ipi ham tile ulsa longa neh neh kihol ding. Na. Anina chu ipi ham tile numeinu dinga chu tunia pasa najipa lhangai na um ding, naoso na, nathoh ding. Na, aban tengle nahin kumkho hon jong chu, tah hinkho hon jong chu, atonsot a hing ding teni chu, kum 1000 tabanga hung kikhenpi ta chu. Kum 1000 tabang lhangpi a hung hing ta chu na. Ahile kum 1000 pa hung kisunem kit na, kum 120, ahilou le kum 70 chan hung ta chu. Chunga i vet a le chun, lhagao lang hinkho jong hin tahsa lang hinkho toh kha, ani nia kitong kha tina hi chu. Pathen in adei chu tunia chate ahin, adam thei ding le, natna thoh lou dinga Eden hon ana sem ahin, ana koi ahin. Ahivanga hiche alhun phat na chu, mihemte hin, abolkhel jeh a chu, natna hahsatna ana to ahitai na. Ahivang Pathen sempa kidan dan chu ipi ham ti teng le. Hiche mihemten natna genthei hahsatna ato teng le, ajan dam dinga jong hi, thing le lou na chunga jong hi dam theina dinga akoi nalai chu. Thing le lou na ahilou le tui kiti ho. Thilsem ho a hi, Pathen in achate kijenna ding hi akoi nalai hi. Hiche hi side effect jong, mercy ta umlou hoitai man le na. Ahivang tulai a lou le ai ho hi vet teng le hin. Aboina chu ipi ham ti teng le. Khat i ha neh a le, i tahsa mun khat chu katoh kha chu. Tekah bang antibiotics kiti chu, hetna sang kinei lou vang chu, ipi ham ti teng le, natna hit ho thana dinga kinei chu na. Mi khat chu khosih phat le chun, alhangpi a chu, sam ho chu bacteria, virus kiti hi lut ji chu. Ahile hiche ho douna ding le thana dinga chu, alhangpi a min kinei chu antibiotics chu. Ahile hiche antibiotics chu kinei phat le chun, hiche antibiotics chun, tahsa sunga lut phat le chun hiche natna hit ho chu adou tiu tina. Khat loi chun akhantou louna dinga atuhchah loi, ahilou khat loi chun athat loi um chu. Tekah banga hi ho het thei dinga chu hut lou kiti jong kha, hut thina dinga kinei chu na. Ahivang chu aboina chu ipi ham ti teng le. Ahut thina dinga i neh, antibiotic i neh pa chu, apha ho, aphalou ho atha, pumang chu apha ho chu atha kit chu. Ajeh chu lou chun, hiche katha lou, hiche katha ding tal lhen khen na, langa hoilou lou, langa hoi ti thei lou chu. Abona bol chap jeng hi na. Hiche chu hin, pharmacy lou phatchom lou dan, sorry, side effect alet dan chu na. Teba khat, tekah khat banga, khat chun TB lou, aneh, neh, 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 le chun, athin na thei chu. Na, ajeh chu athin a chu, alou jong na toh tin hi chu. Lou khat i neh khun tahsa mun khat seh seh a, tong ahipon mun tin atoh kha chu. Hijeh a chu mi khat pan lou a kaha neh va den kalou neh jeh a kadam mo e ti chu na. Hichu um thei hi. Ahivang lou chu neh hih in kati na hipon na. Kasei nom chu ipi ham ti teng le lou chu dam theina hi vangin tahsa atong khai ti kasei nom ahin. Ahivang a nature ti thilsem ho a kimu ho chu alhangpi a hi hoitai i bol a le a side effect pa khu umlou, aum a jongle sanglou hi chu. Hichu ama lama tahsa in, ajo jo kit na. Hijeh a chu, ahithei le tu khang ni nung deh deh ahi. Ahithei chan a hi damlou ding got tete dinga panlah ding. I dammo tah jongle, thilsem ho, thing le lou na ho a kona kijen ding. Chu ho, khat loi loi chu, alou thei lou pi a, hospital che ngai um ve to. Khat bang chu, akal a song um tahen lang, asong chu len val tahen lang. Na, ahilou le khat bang chu, athin kha song um tahen len val. Ahilou khat bang chu, malaria nasatah in serious tah in hung ve hen lang. Hita, hichu ho chu doctor koma che ding ahilou le doctor in hoitah jen ngai chu. Ahivang atamjo hi, seinom chu ipi ham, atamjo hi kiveng u hitin. Neh pha neh u tin, don pha don u tin, tahsa hi hoitah in fit tah in koi leu hen. Natna hung ti ngai le chun, ijat ham khat chu adal hitin hi chu. Adal bana jong chu, tahsa a hung dammo teng le ilou neh ho chu thinglhang dunga lou ho man dan chu ithip uva le chun. Ichan gei ham khat chu nasatah a iven doh diu tina ahi na. Tahsa hin apoimo, tahsa hi tamtah kalunga um in ahijongle, neo khat khat in seng katin. Tahsa hin apoimo ahet thei chu ipi ham tin eiho ham a lhoh ahin na. Lhoh ahin aban teng le, chop ahin aban teng le, thin ahin aban teng le, la kiti ho aban teng teng le, pancreas hi eiham a kahe jou poi. Junlhum vei louna dinga natong bom khu na, pancreas kiti. Ahin aban teng, gil ahin aban teng le, kal ahin. Hiche ho sese hi alhangpi a poimo ahi na. Hiche ho sese chu hoitah a naven a, ana lou a nakoi a le chun. Ichan gei ham khat na chun natna dang khat natahsa chu adal jou ding tina ahi chu. Ahile hiche ho sese chu khat nasuhkhah ang le. Abona suhkhah thei ahi na. Adang ho suhkhah thei ahi. Hiche ho sese hi tua kasei ho sese chu. Hoitah a navenbit na, hoitah a najen a le. Pathen in phatthei naboh ding. Na masanga dinga jong na chu ijat ham khat chu nadammo lou ding tina chu. Tekah banga chu mi khat chu a kidney hung na tai tiu te. A kidney, a kal chu ahung na tan, ahung serious tai. Adang ho jouse chu dam thei ta jongle, a kal seh seh na jongle chun, ama chu hithei lou ding tina ahi chu, chi te chamkim lou ding tina ahi na. Gari part tamtah la, anat khat seh seh, um hi a le, alhai thei lou tabang a khu na. Gari hoi seh le na, brake kisuh hi le, danger chu na. Chutabang chu tahsa jong hi. Lhoh jong chu hoitah a ven ngai, mit jong chu hoitah a ven ngai na. Ahilou le, gil jong chu hoitah a ven ngai, thin jong chu hoitah a ven ngai, kal jong chu hoitah a ven ngai. Ahivang hiche jouse chu avenna ding chu asim a simple thei ahi. Apoimo dan le anatoh dan u le aven ding dan pa chu heleu hen. Tunia hi genthei tah hospital a sum tamtah tah ikisenna ding umlou hi na. Khat bang chu song vei chu. Song avei chu song bol a song vei thei ham na. Iham itile amapa amanu chun alhangpi a chu tui ha don lou. Tui don phat chom dan hebe lou na. Ahile song vei louna dinga chu, kivenna dinga chu lou um chu thinglhang lou. Hoi a, hoi thei na. Ahung litna song chu ijat, ichan gam, itiem kha hung hi teng le chun, thinglhang jouvin ajo ji lou ta chu. Ahivang hung kiven a, hung kipat til til langa khu, thinglhang lou chu, hoi, hoi thei tamtah kit chu na. Hiche ho tabang khu hin, imacha hilou hivang hetthem teng le chun, apoi, apoimo hin. Tekah banga, gasei ding kha khat in gasei leu hin. Imut poimo dan. Tahsa in imut angaichat dan hi, heleu hin. Mi jat ham khat hi, natna hi serious tah a neilou diu chu. Tulai khangdong ho chu. Kei jong kahin. Imut lhasam jing na. A imut lhasam jing kahi. Mi khat chu, miching mithem hon study bolna ahi. Mi khat chu nikhat na hi pung 8 sunga imut ngai ahi ti chu. Ahilou le, khangdong ho didi chu pung 8 sunga imut ngai te. Mi chu ahen lang them ho chu le pung 7 sung khoh lou na. Alhangpi a chu mi khat chun imut ni hi pung 8 sung angaichat hin. Aki imut val a jong le phalou kit chu. Imut jong hi na. Aki imut lhahsam behseh a phalou chu. Aban tile, imut hin. Mi khat hi a imut teng a jan hi a im va mut chan a phai ti chu. Nilhah lang, jan 12 a pat imut sang khun, pung 9 dunga imut khu, jan 12 a pat sa na imut na, imut chimset pung 8 sung na imut sang a khu, pung 9 a pat sa, pung 5 sung na imut, pung 6 sung na imut chu phajoi ti kit nalai chu. Ma imut tahsa hi Pathen agon dan a, ama imut dinga agon chu. Mi hi a imut lou teng le iti ham ti teng le hin. Na imut lou teng le hin, na tahsa hi, na tahsa jong hi asunga hi tamtah hi choldo ding ngaicha hinkho mang hi chu. Ihon het lou vang hi na. Acholdo ding ma Pathen in asem chu. Pathen in asem a chu Eden hon a chu gave leu chun. Abon chakei a sun aumsah, abon chakei a jan aumsah lou chu. Sun aumsah, jan aumsah. Chonset lut masang hi chu. Chonset lut masang a mihem ten choldona ngaichat ding a kicheh dan chu sun le jan um ta chu. Na, chonset aum jou a chu Pathen in, sun le jan hi kakhel le ta khel deh lou chu. Sun le jan aumsah nalai. Ipi jeh ham ti teng le, mihem te hin choldona ding apoimo dan vetsah chu. Ilhoh jong hin choldona mamo chu. Choldo ding mamo na. Ilhoh hi machine banga se thei lou hilou chu. Computer banga na sun le jan a type type jong le, search bol jong le, hithei tin hilou chu. Ilhoh jong hi cholnom, aban teng le, isung jong hi, i-oi jong hi, igilpi jong hi, chat chat jeng chu. Sunga thil hom phat le chun amaho hin tai na tah a su diu chu na. Hichun natong ho jong khu cholnom chu, kicholdo nom chu. Isung jong cholnom ahin. Aban teng tahsa pumpi hi cholnom ahin. Hita imut, hita ahung imut na, ihung imut ding khu, tahsa na ngai ngaichat chu. Ahile hichu chu jan seh tah imu lou a hi khu iman man a le chu, ajo na iti ding ta. Itahsa nan lau ta chu. Itahsa hung hat talou chu, sap ham a chu immune system kitin na. Tahsa galsat ho jong hi, acholdo teng le hin, nom asah vang hung pung hi chu. Ahi chu galsat ho chu hung hat lou teng le iti ding ta. Na tahsa chol jing lou a, na immune system kiti hung hat lou teng le iti ding ham ti teng le hin. Na khat chu ahung lut teng le chun. Na hit ahung lut teng le chun. Na tahsa in veng jou talou, na mo dam mo mo le ta chu. A danger dan chu na. Aban teng le ijat sei, thil poimo ho, lhoh, thin, gil, kal kiti ho, mit kiti ho hi, cholna umlou teng le among hi, lal jiu hi na. Thil khat ibol khel jiu khat chu ipi ham ti teng le, Nilhah lang a hi bu iha neh val ji teng le hin. Imut nunga isung hin natoh ti ngai nalai chu. Imut nunga sung hin natoh toh ji a chu imang se ji. Imang hilou lou um ji hin. Hia chu imut kah a khu adi ji ho chu, ajun di jouse jun sah tete ji ho pan lah ding, jan an neh ibol lou ding. Na, kana bol ji a kan hil nahi ve bol hih uvin. Kei banga na veiset nom a le, ma chu na bol thei. Tui ham khat ga don a na, tam lou khat na, tam khat ga don a. Ahile, ani na tahsa na poimo chu ipi ham ti teng le imut ahin. Tamtah sei ding le, poimo dom dom a khet ho. Ani na chu ipi ham ti teng le, tui, na. Tui, water de. Tui mai mai hilou, tui theng. Tui hi tahsa na poimo ahin. Ilhuh jeng jong hi atamjo hi tui hi chu. Itahsa pumpi hi, 100 lah a 70 tabang hi tui hi ati chu. Thisan jong chu 100 lah a 90 tabang chu tui chu na. Aban teng le, tahsa hi tui hi kihi jeng in. Hiche tui apoi, ilhuh in jong hin tui amamo, na. Ilhuh in tui amamo, aban teng le, ikal tua kidney ti chu na, i kidney jong hin tui hatah amamo chu. Hatah amamo hin, khat chun, hoitah tui adon jing lou ahi a le, alhuh anousah jing hi a, alhuh langa hi ache ding ho, hiti chu lhuh in tui amamo na khat chu ipi ham ti teng le, itui don ho le, thil jouse chu thisan kisoh chu na. Thisan kisoh aban teng le, thisan hi, ilungchang a kona anoi langa chesuh um a, na, ilungchang in dup, tap, dup, ta bol chu. Achung langa che tou um chu. Tui lhasam a le chun thisan lhasam ding tina ahin. Ahile chun, achung langa chou tou che ho chu, atou cheu chu, lhuh langa hoitah kalhun lou phat leu hin. Lhuh hin angaichatna asan phat le chun, lungvai chu. Lungvai na. Aban teng le thisan chun ipi apoh tou ham ti teng le hui jong apoh chu. Ilhuh a chu hui jong alut ngai chu. Ahui ho chu alut jing hi a le chun, nalungvai ding, nalunggel kichem lou ding chu. Noi langa jong thisan ache ngai, hui ache ngai. Tahsa pumpi a hui jong che, thisan jong che ahin na. Kitol lele ahin. Hiche ho chu ache tohna dinga chu ipi ha bol ding ham ti le tui ha don ngai chu. Tui naha don hi a le natna tamtah adang dang chun naveina ding chance atam atam chu. Ahivang tui hoitah nadon jing a le natna tamtah navei louna ding chu chance atam atam kit ahi na. Tulai tah ibola khat chun kidney problem, kidney boina hilou le, thin natna hilou le, sung natna hilou le, hitia natna hi tamtah, hung vei thei ham ti teng le, hoitah vele chun tui ham lhasam, imut ham lhasam na. Hiche ho khu adang dang bana in sei be de. Chu khu na lhasam jiji a khu. Phat hung che, che phat le chun tahsa chu alal phat le chun hung na ta chu. Tui poimo, tui tahsa tui apoimo lheh jengin, choldona ding phat apoimo lheh jengin. Abana chu tahsa hin atamjo hi, mihem ihinna hi ilunggel ingaitona theipa hi ahin na. Hiche hi eiho hin stress ti, lungkham lunggim hi iha bol teng a jong leng tahsa toh kha chu. Mihem khat chu alungkham kham jing, alunggim gim jing. Boina gentheina athoh dan helou chu iti nama jong le dam thei lou ding. Ajeh chu mihem hin lung aha gel teng a leng itahsa hin, ipi pi ha apotdoh jin na. Aphalou ho jong, apha ho jong, ta apotdoh jin. Ajeh lung hi ha gel teng a le hin, nalung naha gel phat le nathisan ho jong hin, nalunggel na dinga chu pan nasatah la chu. Hiche ho chu mi lung aha gel teng a le hin stress kiti phat le chun natna hi tamtah kivei thei. Hia chu ahithei chan a chu lungkham lunggim jong hi athoh dan na, lungkham lunggim jong hi, alah dan thip ngai na, khuti lou a le nadam theina chu nasatah toh kha. Mi khat chun hoitah lung agim a, lung agel gel, agel gel jing a, mitlhi lonsah jing a le chun, hoilai hung na ding ham ti teng le asung ho hung na ve ta. Oi, ho hung nan tin na. Asung ho hung hat lou in tin. Khat chu mihem khat chun sung nat ahin het na le chun atahsa dang jong chu effect ding tin ahi chu. Atoh kha ding tin ahi na. Ajeh sunga kona hi ineh jouse chu min a, isung chun thil jouse, chulai a chu thaneina ding jouse chu ahin hop ahi na. Laipa sung hat mo teng a, ina neh ho chu amin thei hi a le chun. Natahsa chu lhasam pan ding tin ahi chu. Hiai, tekah banga, i sung seh seh hi pon, i thil neh ho min theina dinga chu, ipi ngai am ti teng le, i thina kona jong hi thil khat hung potdoh na. I la kona thil khat hung potdoh. Tahi tahsa jouse hin, i thil neh jouse amin theina dinga thil khat khat ahin sol jiu chu. Tekah ma khat toh chu athin kha natna, athin kha ahoi hia le chun, athao lang aneh teng le, athao neh chu min thei hi ve ta. Ajeh thin kha kona chu thao neh ho minna di khat jong hung potdoh kit chu. Hiti tah ma tahsa thil tamtah hung potdoh khom jeh a, kidang tah hi Sam lekhabu sim pan. Kei hi kidang tah le, tijat um tah sem kahi ti khu na. Thil khat, tekah bang a ta thil khat i ga neh lut chu chil mai mai jong khu. Um hi le na, abua boi kit chu. Hiti hi a chu thil i neh lut jouse, i bol lut jouse hi. Khatna choldo dan het ngai. Stress, lungkham lungkim ha bol val lou ding. Tui hi hoitah don jing ding. Hiche ho beh chu hoitah in jui a le chun. I tahsa hin i chan gei ham khat na na. Hatna nei ding hin. Aban tile, lang chu tamtah sei be le katin, sei man tapon tin. Tua, neo khat ka ga tahlah nom chu ipi ham ti teng le. Tahsa hoitah dam theina dinga hi khat hin temperance adei ngai chu. Temperance ipi ham ti teng le neh le chah aki control ngai na. Neh le chah hi bep cha, neh ahi bep cha, apha chu ahi bep cha neh ding, aphalou chu dal ding ti nei chu temperance na. Eiho chun apha khat jong chu vo sa me hi na la, kibol cha jeng na. Oi na le va kineh chu. Chu chu apha ahi vanga. Phalou. An se me jong sa pha nai dam theina nai ta vo ko thum ko li na nia. Oi ta, na tia le chun phalou hi na. Temperance ipi ham ti teng le apha hi bep cha neh ding, aphalou bol lou ding ti na hi. Na, temperance kiti chu. Kitim them na hi. Chu chu ahin. Ahile, kitim them na hi apoimo dan chu. Aphalou lang chu ipi ham ti tile khat le ni ga sei, tamtah sei ding, chep le mom. Chep le mom hi, India pumpi hi avet teng uva le hin. Tu masang khat na chu news ho ga ve leu chun, Google ho type le chun. Cancer la thi asanna pen chu hoilai ham ti teng uva le. Mizoram hi chu. Mizoram. Na ginchat uva, Mizoram chu Christian state na. Mi cancer la vei hi le kilom chu. Nasatah a cancer la mi tam thina pen loi chu India dinga. Ipi jeh ham tile amaho hin chep le mom aha bol jeh u chu. Beri khaini kuva kiti ha bol a bol jeh u hi na. Aban tile, na tahsan lou le chep le mom langa asang loi chu koi ham ti teng le, Google check bol leu se, Manipur jong hi ani na hung hi ji chu. India pumpi a dinga. Athumna nina kiti hung hi jin. Google a ka check in ahile na. 100 lah a mi 55 tabang hin Manipur lai chep le mom bol chu. Ka hisap ta. Asan asang hin na. Pathen lungset in thinglhang kho neo neo a ka che tan, hoitah in, hoitah a BP ho i check nga, thinglhang lah ho chu. I vet teng le hin. Ka mudoh khat chu ipi ham ti teng le. A BP hi atamjo hi ha nem a nem na. Khat le ni chu sang hi chu. Ahile, ibola i BP ho chu ha nem a nem ji ham tile. Ajeh dang jong um nante na. Ahivanga alhangpi a hiche i bol lou jeh u. Ahile, i bol lou chu khat chu ipi ham ti teng le tui ha don lou jeh u chu. Ijat sei bang uva chu tui hi. Tahsa tui hi, thisan hi ache dan hi, lhoh langa che ding ahilou le, noi langa che ding hi, ahatna dinga chu i lungchang hin tui ngaichat chu. Tui ha don teng le chun i thisan che dan chu hoi na. Ahivang tui ha don lou eiho hin thinglhang langa, dia thinglhang langa hon. Tui ha don lou ahivang ana toh chu. Nilhum kei kei a tiu sa long na, nilhum kei kei lou lai bung chu. A tiu chu la, lung chu chu kai chu chu jing ahivang la man tui don behseh lou na. A don jong le themcha khat khat tou na. Chong chu bu neh kho le ga don jat ti ho na. Hiche hi jeh a chu het pha lou kah uva hi. I tahsa tui a ngaichat ding bong chu ana um talouvin. Hia chu nasatah a kilhasam ji chu. Aban teng le chep le mom, kuva kiti hi ha bol jeh u na. Thinglhang jouse, chini jouse, koi kho te, kelham chom poi kiti le, kichom deh lou hi na. Ahile, ipi ti ham ti teng le, alhangpi a hiche kuva khu. Hiche kuva akang sunu khu. Internet a check in lime kiti ve ta. Hiche khu lime jat khat hin na. Hiche khu lime khun mi khat a nelut teng le iti ham ti teng le, a nelut pau le, chu a neh jing teng le, hiche khun BP suhnem chu. Lime khu na. Chapang ho mi na lut kha ang le, Doctor a na mapui lou le cho thei hi. Na, mi tamtah India hi mitcho, chapang mitcho. Hichu kova, akangpa, asunu jeh a hon na. Aban teng le, kova lhai a sit le le kiti jong ho mo bol bol le, chapang ho mit a chu kha le danger ahin na. Hiche kova jong khu tahsa thisan hi nasatah a toh kha chu. Hiche tahsa thigui ho hi nasatah a toh kha chu kova kiti mong mong khu na, akangpa tah tah, ana hi tah tah, aga hi tah tah. Hichu khu khatvei nivei kin le lou a pang mai thei chu. Ahoi ni jong chu ahivang hon. Ta temperance bei a chu jingkah le lha tai neh leu chun. Tahsa ahoi ni di lai sa bon a suhset ji hin na. Hiche thigui ho chu suhset phat le chun, ahat lou phat le chun, iti di ta na BP chu. Hahsa na hung san lou le, hanim anim ti tina hi chu. Hi a chu thinglhang mi ho, tin mai leng na. Thinglhang a cheng hoi ho hin. Nasatah a i dam thei nau hi, hoi lou. BP chu atam jo hi BP a pa poimo hi na. Na BP a hoi ngai tete chu. Dam theina dihtah na nei ding a chu. Asan val jong le na dam lou ding. Anem val jong le na dam lou ding. Alai la, ahoi bep seu khat ngai hi chu. Ahile, chu ka haimil kah hin. Tui hi nikhat a mi khat ni jat jat angaichat nam ti teng, tui hi alhangpi a liter 2 chu. Alhangpi a chu na. Asagam a chu ngaichat chu tam jo mai thei na. Adap gam a chu liter 2 lom lom chu hilou mai thei. Iham khat tia thinglhang natong na hi a, ulsa long na hi a le liter 2 chu ngai tei na. In a um jing na hi a le chun liter 2 chu ngai lou mai thei. Tahsa chu alet hen ho na le chun na ngaichat be thei na, liter 2. Nang a ding hoi bep se mai thei. Ahivang in tahsa neo lang hi a le chun liter 2 cha hi hi jong chan gam chu na ngaichat thei na. Khangdong ahen nung jong tui chu angaichat dan jat chom chi chu. Chapang neo chu khat chu liter 2 ngai lou chu na. Ahivang a nupi ho, ahilou le papi ho, leng hi teng le chun liter 2 chu ngaichat di chu. Hi hi tui hi, aphat cha don jing kei ngai. Ahile tui don dan hi, hetthem na ding neo khat in sei leng. Imacha hi pon ahivang a pa poimo hi na. Tui hi i don di phat le hin. Ahithei chan a tamjo jingkah a don di. Tui hi jingkah a tam don di hin. Nikhat na hi liter 2 ti tauvin, jingkah a chu na don teng le i don teng khatvei don a tui tamtah don jong kha phalou ahi. Ajeh chu kidney a chiu ngai chu. Khatvei thun a tamtah thun kiti chu hoilai hoilai phalou ahi na. Ajeh chu kidney jong chu machine hilou chu. Akang kang a bol ngai hi na. A filter i miu si, a filter ngai tahsa chu alut ngai hin. Khon khat khu don ding, chang khat khu ngai ding. Khon khat khu don ding, chang khat khu ngai ding. Na, khon thum tabang chu ol tah don ding, adon chai teng le. I thei sei da. Buang ka ni apai kit lou di. Chang khat beh, pung khat beh khu ngai di. Pung khat masang beh a chu tui na don chai di na. Tui lum ham. Ahile, bui neh chai teng le, tui don pai kit jing lou di. Khu ngai di, pung khat pung ni chung tabang. Chuteng le chun, tui chu lou i chin ham khat a kipoh dingin, lou dung a chu, i kon na pet dang don di na. Hiti ahi. Goju phat, adap phat a vang chun, angaichat na chu chom jep in ti na, nem jep in ti. Ahivang nisa hung sat na, nisa noi a i bun hi a, ahilou le, a el lang thim in ha ne ahi a le chun tui ha don jep kit ngai chu. Chu tui don dan pa chu chih thei ngai in. Ahivang a, phat sia jingkah le phat nilhah lang chan tui don don jing chu pha kit lou thei hin na. Hia chu hoitah vet ngai in tahsa hi alhahsam sah lou ding. Aban teng le thil hin bol val lou ding na. Ahi bep chan a chu bol a le. Hitia chu na chepi jing a le, na tahsa chu dam thei na state na um jing a le chun. Na mo dam mo lou ding tin hi chu. Buhse khat ahilou le, ekho khat ga nei jong le chun. Na tahsa chu gangchal a na. Dam thei kit jeng ding ahi. Chu ahin, tui hi poimo tah ahin. Hia chu Pathen in i umna jouse uva tui hi koipeh u ahi na. Hiche hon aman dan i thep hi uva le eiho mit mo eiho mo ahi ta e. Chep le mom ja ka ga sei ban chu neo khat sei be leng. Biri chep kiti hi, achep pa, cigarette akholna, scientist akholna. Cigarette jang khat akichep doh le khun minute, tahsa hinkho hi minute 10 le minute 5 kim e ti chu. 14.5 tabang hin akim jo ve ti chu. Mi khat chun biri achep teng le hin tiam ti teng a biri chu atahsa ga che lutna aban teng le lho ang che chu. Biri chep phat le khun nopsahna khat um ve toh na feeling khat na. Tia, anopna jeh a khun mi chep chu. Hichu khun mi na biri khu chu na lho ang lut tin ahi chu. Na lho ang lut lou chun het lou ding chu la na. Na lho ang biri khu lut tin ahi. Khaini na mong phat le chun khaini gu chu na lho ang lut na nopsahna feeling khat na nei chu. Na ti khat. Lunglhaina khat na nei chu. Hichu khun na lho ang ga toh kha tin ahi chu. Ahivang hiche pa khu aga toh kha kha, aga toh kha kha le chun, na ngaichat be, na ngaichat be di. That's addiction kiti chu na, na lhu chu addict ta chu. Na du na pa addict ahi tan. Hiche chu na chi na bol bol teng le chun, khatvei teng le chun, numei ho di chu tua hi khangdong cha cha jong naobu cancer, naobu boi kiti. Ipi jeh ham? Neh lou di sikhar kiti ho. Khaini kiti ho ha bol jeh chu. Aban teng le lung cancer kiti, achoh ma jong cancer kai ding. Aban teng le biri khaini mom, hoitah mom jing ho chun sung hat thei lou chu. Sung nat nei jeh hin na. Sung jong toh kha, lhu tong kha, sung jong tong kha, tahsa hi toh kha lou la hi vana vang chu. Hiche hi biri khaini jong tahsa toh kha ahin, aban teng le, kuva jong tahsa toh kha ahin. Ju chu la seilou vang het jeng u hin na. Kisei da jeng tan tin ju chu effect hi soh kei uvin na. Hi a hiche ho hi imacha ahipoi, ahivanga hiche ho hi kiven jouna dinga pan i lah u ngai. Tunia hi neo khat khat, ka class a neo cha cha ho kan lah khom khom hin na. Ahile thinglhang lou langa chu ga lut tau tin. Thinglhang lou ti phat le hin, thinglhang langa, lou ho hi ga sei ding example. A simple toh min ga sei ding in chun, lou thur kang ti tau tin na. Lou thur kang tamtah sei ding min chun khatvei teng le a class hoi ten sei nau tin na. Pung ni pung thum beh lut din hoitah kha kana sei le. Lou thur kang. Lou thur kang jong hi imacha hilou chu. Ahivanga lou thur kang hi na toh thei dan chu. Khatna chu ipi ham ti teng a lou thur kang chu BP sang ho nei dinga lou hoitah chu. Abang teng le lou thur kang hi tahsa ahung mun khat lai a pom ahilou le hanat kiti ho ahi. Lou thur kang hi phat a pha ahi. Tu chunga chun, Pathen loupina dingin sei leng. Kho khat ka chenau kho a chun, mi khat pa hi, lai hi abeng hi, ta hi pom chu. Hanat jeh a kithei lou na. Abeng hi ta hi pom in tin, apa jong, hanat jeh a ginmo chu aman aha hong na jeh a chu na, abeng apom. Amaho insunga jong chu ama pa jong chu hiti tabang natna chu ana vei a, doctor a ana pui da leu. Doctor a pui leu, alhun lhun a thi chu. Ahile, akhosung mite chu lungkham chu, iti di tam na, i chapau ta, jan, ka jan tou piu chu. Ahile, ajan ni jan a kei jong ka chen la chun, lou thur kang ka choi chu, lou thur kang ka choi in tin, hiche ka tou uva hi, lou thur kang chu ka suh goi goi in tin, ka pe chu, chule hin nun ka ti na. Anu le minute 2, minute 3 jou a chu, ahung nom dom e ti chu. Ahung nom dom e ti na. Ahile, ajing jingkah a chu vet le, hospital a na che lou ding tam ti le, gamlhai, lamsa kilometer 100 lang ahin na. Churachandpur a district hospital a pat sa. Ahile, ajing nia chu hospital a ka che ngai tapoi. Ibol in ta ahung dam dom dom tai ti na. Pathen lungsetna in tu chan a khu damdoh hitan tin na hospital a hung ta hin na. Chuchu imacha lou chu lou thur kang chu. Pathen in lou thur kang sunga chu anatna pom sudamna ding thaneina khat chu ana koi ta chu. Chu tahsan puma bol le ama jal a Pathen jal a dam ahin na, aman thil koi jal a chu. Ahile, ka naonu khat hi hospital a um ahin, hospital kati in, mun chom a um ahin, amanu hi, aha na amai jouse pom chu. Amai jouse pom a kap kap jing ahin. Hospital a che le nat thu ol dom na ima ma la ne le phadom talou. Nikhat hi keiin kol in kap puma na, tia. Abana, athusei jong kija thei lou, kihou talou, message a pon. Alim in thot chu, amai chu na, kihe talou chu. Ahile ken jong boi, lou thur kang chu sudin lang nun kati. Na, laidung a hin loi in lang, ahile na kam ang tin mom in kati chu. Abol le, pung khat jou a chu, heu, aphadom hut hut jeng tan, apom na, kem hut hut jeng tai ti chu. Imacha hilou na. Ahivanga nasatah a natoh thei hin lou thur kang hoi. Chapang khat jong hi, lai a hin ringworm tabang ti khut a um in. Lou thur kang kanu le nilhah langa chu bei tai na. Abana chun, hiche mitna dinga hoi. Mitna dinga hoi khat um in. Mitna dinga hoi chu ipi ham ti teng le champra ahin. Lemon ti sap ham a chun. Champra khu mit tha a mitna hoi in ipi bol ham ti teng le. Champra khu ta tui khu vet lha khat, vet khat, vet khat tabang ga me lha ding na. Mit na chu sa de. Khui de bang ji vet. Na bol kha ang nau. Na he na. Mi ka he, kei khat ve ka ga bol chu. O, he do ka cham nang de chu. Ti mit li kai ji he. Mi chi champra khu ahi thei a le hin. Jingkah se le bula mela khu na. Neo khat khat me jing ngai hin. Ajeh chu ama khu vitamin C jong atam in, aban tin atahsa dinga pha jong tam tam hin. Kho khat na chun hoitan ka sei, na mele pu koma jong lo thu ka, champra kisei nang ka ti le. Kei sei ji ha, kei sei ji lou ha ka he poi. Khatvei ka hung le lampi a chu kho lang jon a gari chu champra khong dim se le poi na. Kei sei ji ei vang ka ti ngam poi, chu ka he hi ni bola bu, ti sia bu. Ahivang tua ka sei nom jep ham tin champra kei ka nei di poi na, champra hi kitu di hin mai dong ai na. Aban le, tu chunga ka sei ho hi ka man man bou, ka man lou jong lekha tak, lekha ka type, lekha um ahi tan na. Lekha jong ka ki print teng le. Online a ngai ho lekha da dei va le, sei u. Evangelist Kaisut koma hin ko leu chun an thot di hi. Tua hi copy 1000 tabang print dinga ka gon u ahin na. Chu, i cho chungchang thu tamtah kisei na hi. Ahile, nikhat hi, chi, eiham a chu, Lakhai kitin. Sap ham a chu stinging nettles. Het kau a? Lakhai na. Lai dunga um mai thei gal dunga khu. Jou lei la chi le. Ka de, ka de. Kin mong dia dia. Hichi khu mo kichat hi mo tijat hi lang chi khu phachom tah hi. America dunga chu ahilou le mun dang gam dunga chu min lakhai chu ahona kitu a na. Leng bol a bol e. Eiho langa chu mo ke ke jeng hin na. Ai, aman dan het kit lou chu. Chu tunia neo khat ga sei u tin. Lakhai khu, akimang khu ipi ham tile, alhangpi a, ana dong lang khu kimang ahin. Tua hung don phat a khun na. Ahile chu khu min, amin khat avon a chu. Mi chaga mi genthei ho kihuhhingna bu ahi ti chu. Ibola na me ahi ti, bu le me ahi ti. Ijeh inem itile, mun khat na chu kil lhah teng le chu neh ding um hi a lakhai khu min kihona neh ji chu. Ama khu vitamins, minerals kiti tahsa na ngaicha tamtah jao ahin na. Hia chu min kil lhah, kil douna na nei ji chu lakhai khu. Ahile, hiche lakhai khu, khat loi chun, aga che jin ti khun akide thu sah jin na. Tahsa jep di. Chu khu, iham tia nang lakhai athet tah tah min, athet tah tah ho chu bol hih lang nai ti chun. Na tahsan, eta, athet tah tah ho chu, akhu sia, kithing a, kiti ho khu. Ahilou le, kho leu kiti ho khun, aman lou di tan, avangse tan tin na. Kati chu, neh lut lou di ti nai tai. Thil dang a chu aman thei na. Eta, atoh kha da kiching thei te. Alhangpi a vang chu kei mudan a chu khuti lom lom um ji pon na. Hita bol lo khu hi jeng in. Hichu khu apha e ti na. Tahsa dinga apha e ti na. Ti min akibol jin. Kei ka bol jin, ka ha bol vang ka ha bol hi. Ahile, hiche lakhai khu aphatna dih khat chu ipi ham ti teng le. Gu le chang na ho dinga apha hi. Gu le chang na, sap ham a chu arthritis kitin na. Khat na chu, rheumatoid arthritis, a serious deu pa khu hin. Khat na chu, hiche arthritis kiti gu le chang natna khu iti bol ding ham ti teng le. Atui jong, ana khu hitia hi suh pan pan a, tak khun ding, chu don ding, chu khat ahin. Ani na bol ding chu ipi ham ti teng le, hiche ana khu ta suh di dingin, adi jat phat le khun tui themkhat hel ding, nan sah ding, na. Anan teng le chun, hiche lai na hita bang le lai a chu ta beh dingin. Hita i beh a le chun, hiche i beh phat. Beh ding. Aval henglung, kai henglung a bol lou ding. Abeh thei ding a khu bol ding. Abeh jou le chun plastic khat na tom kit ding. Sila. Tahsa koi di ho chu na. Aban teng le tahi tom khum ne plastic khat na, achunga chu pon khat na na, ga kan kit ding. Hita chu tom a le, hichu chun na toh ding sunga chu na. Damna ding chu apeh lut ding ahin. Vun hi ahom le la len thei chu ni mu lou vang vang hi. Hichu sunga chu lut ding tina hi mo chu na. Na toh ding suh, apom lai chu asuh mang ding tina hi. Ka simdoh ahin tu chung ka chena chun khu khat na, mi khat pa hi akeng ana, ti, amasanga kisuh he. Akisuh he na chu dam ahi va lam a jo jo la hung pom hin. Ahung pom phat na chun kei koma hung in. Ken jong akoma chu lakhai ami chu lakhai chu ka sut di in. Akeng a hitia ka sei bon ka tom in. Ajing nin A lakhai an choi na man na. Lakhai an choi ta chu jing nia chu. A jing nia chu ka ton kit uva le, a phadom e ti na, a phadom nia ka ton kit le. A thai ni langa chun, Pathen lungset in ama chu, a vah le le thin gamhua kon kit tan na. Lakhai hi vitamin jong um, minerals kiti ho, tahsan ngaicha tamtah um ahin. Amin mea kihon chang kibol ji ahin. Tahi a lei a chi a min tahi a na lo jia, a pho got jia, a got teng le mun khat a kikoi jia chi chu cha ta don ji. Diabetes ho dinga hoi a ban ti le mi khat in song a vei til til, song nei til til hon jong a don le song chu khel a thei na. A song lit masanga chu. A ban teng le chi don jing ho khun song a mo vei lou ti chu. Song a dang vei lou. A chi tahsa sutheng thei le thil sutheng thei hi a chun. Mun khat a internet a study ka bol na chun. Hichi hi numei a mens kisuh lou hon a don thei hin. A mens hoi ta a chi hoi a le a don lou di hati chu. A chi mens hoi ta chi chu a suh hat be di ti na hin na. A mens kisuh lou ho dinga chu phakit chu. Nao vop ho dinga jong hoi hin hoi lou nam. Nao vop til til le Chu chu na don, na ha don sa le nao suh kha thei ti na hi chu. A hat jeh a chu na, numei ho ding hin a chi. Ahivanga nao a suh kun tinga a suh thei lou a, a sa ho khu, lakhai a don sa kit u na. A suh nop na dinga chu. Hethem va. Nai chu, a ji chu thinglhang lou kati iti hong chu, effect jong um thei hin na. Effect umna thei chu phem tin, tahsa sutheng thei, a nen khat sulha thei ti chun, a hoi ang a suhset thei tin hi chu. Effect a san lou vanga chu na. Lai cha man dan chi thei ngai hin. A lhangpi a vang chu min bu le mea kheu na ne jeng hin na. Nao noi tui hoi ta chi lou kiti hong khun, lakhai chu a mangcha jiuvin. Hia chu thinglhang lou kiti vang chu a setna thei pi a toh kha thei pi um am ti chu het ngai hin na. Lakhai chu chalai chu kichi thei jep ngai hin. A bana ka seinom chu gul a cha ka seinom khat a ban tin le thin nat, thin pom. Sorry, lakhai chu sugar nei ho dinga hoi ahi na, junlhum sang nei ho dinga hoi ahi in, BP sang nei ho dinga hoi ahi e. A ban tin kidney lang boina nei ho dinga chu lakhai hoi chu, ajeh chu kidney a suhtheng ahi jeh a chu na. Ahile, a bana i seinom chu, Bahlom. Lai dunga common mon di kan sei tai na. Khulanga amaho langa gam a tam ho chu, amaho gam dung jia kisei ji hin. Neo, neo chu. Bahlong hi ana dong ho lang khu lai la jia, bu chung na up jia na. Hon jia lo thawa kan jia. Ne ji di aga dong na khu hoi hin. Bahlong ne kithip chu di hi. Ahile chi bahlong hin bahlong thina dinga khu amang nom hon ipi ti man jiu ham ti tina a kho khu a han lang ho phan a ta lang deu phan na a dong behseh pha pon lo a da ho man ding na tia le hichu a ho khu a puthu pa khu them lhan lang a nen lai ka khu na a ban ti a lai a ho pa ho lan lang chi khu sidi in lang om a don thei sunga dinga hoi ahin a ban ting le thina dinga hoi thina ding ho chu bolpi tinga le a bahlong ho pa ho a sila khon a tui to hal dingin chu khu don de hin. Khon khat khon ni ta hi. Lai chi thei kit di cham ti tinga le, nao vop til til ho jong, nao vop til til phat khon bahlong a ha man behseh ding a hoi poi na. A ban ting le, Hiche bahlong hi BP sang ho dinga jong pha, BP nim val ho dinga phalou kiti na hi chu o. A nim val a le chun chingthei tah na man di ti na hi em sula na. A sang ho dinga phat na le chun. BP sang ho jong, ajeh chu a kha le ama lang thim ho hi BP sang ho dinga hoi soh kei hi an phui kiti ho na. Laiya Khal thei che kiti ho, a kha lang thim ho hi, BP sang nei ho le diabetes sugar sang nei hon, a ha bol ngai hin na, a ha neh don ngai hin. BP jong chu hoi ta, khat loi loi khu diabetes nei le BP sang, bai, diabetes nei le BP ni nom kit hin na, chana chu het ngai hin na. Ahivanga, a lhangpi a chu chu man de hin. Hichu chu man jing de hin, chu chu, ja jing de hin. Bahlong chi ho lam ja ka ga min pha hin na. Hitia hi thingphung ho, thing le lou na ho hi, tamtah hi ho kijen theina dinga um ahin. Hicho hi, tahi mancha neh jing ding. Tunia chu ni ham thum khat i ga sei u hin na. Testimony neo khat khat toh. Dang tamtah sei diam nei jong le. Chi, achaina dinga hin. Angai ho dinga poimo de ka sa in, aban tin ho na het hi a poimo de hin. Chi, meihol. Meihol hi, akimanna tamtah umin, ahivang tunia hin ni ham kasei de hin. Khat chu ipi ham ti teng le, meihol hi poison. Mi khat toh chun nehkhel khat nei a, ahilou le het kha lou khat na, poison khat don kham ta le, poison khu agu thana thei ti ding ham, agu suhlhahna thei ding, a serious thei louna dinga chu agan thei penpen a. Na, khat in tua poison adon chu, pung thum pung li ahilou le, nilhah lang ahilou le, jing dunga chu, a poison chu ache jing dinga che mai thei ta chu. Apet pet na chu ipi bol ding ham ti teng le, lou lai ima um hi a le. Gangchal a meihol suh dia, donsah di jeng hi. Meihol tamtah, tui tamtah toh hala na. Meihol thih khat ni, thih khat thum, adi khu suh dia, tui toh hala chu donsah loi loi jeng di hi na ta hi, donsah di hi. Ahi chu meihol khu, mei poison toh akisuhto phat le khun, eiho het thei pen dinga chu, a poison chu meihol a beh den thei hi na. Meihol in apai mang thei hi. Chu ipi ham ti teng le, mi khat pa in masang lai chun, poison hat pen pen khat, mi khat adon le thi jeng thei khat ala in, meihol toh ta asuh dia, apol khom a don. Imacha ti lou hi na. Aban teng le, uilut ham ana lai ho ham khat toh chu, adam thei hi a, thisi ham, ipi ham, naisi ham, aum deh duh a le chun. Meihol suh di sel le lang, tui toh hal le lang, chang man ham ahilou le, aman thei khat toh, ti khun man cheh in bol in lang na, khun beh in lang, achunga chun gul lhuh thim sah ding na. Achunga chun hiti hin plastic a tuam kit in lang, achunga chun ponse khat tuam in le chun, meihol chun chulai ho chu achop theng ti tau ti na, achop theng ding dam vai kit ding hi. Mi khat toh chu nao vop lai a khu, a khu ham khat na le chun meihol kijan a kijan hi. Nao vop hilou hi jong le na. Ajeh chu ipi ham ti le nao vop lai khu lou, e khu lou sung phat na di lou khu ni danger chu. Nao jeh a chu na. Meihol khu neh sah jeng. Mi khat le ni khu, mi kimkhat loi chu vanleng dunga che le le phat le khun imacha dang polou a meihol kipoh jiu chu. Ajeh chu emergency a dinga na. E khu ham sung hat lou ham khat tinga le meihol adon na kipoh jiu hin. Meihol hilou a man ding hin. Ka pan eihil jiu khat chu ipi ham ti teng le, me ham khat chu malcha thai ga ne, i so, i oi sung tha tinga, asat tinga le, meihol khat khon sung khat zar ti kai ji, ti kido ji le, dam hu ji chu na. Hichi ta mang chu hin. Hia hi meihol jong hi man dinga poimo tah tah hin. Mi khat jong chu, gunei ho ahilou le, gul ho an chu tinga jong khun, meihol a chun tui tamtah akoi jiuvin, tui sunga chun meihol asunglut jiuvin, hiche lai, agun ahi khat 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 chun adi jiuvin. Tui meihol hong hat ten donsah in. Gul gui ten ipi poison hita jong le, meihol a chu kingap den lou ding hin. Ahithei chun a doctor kou lhut ngai hin na. Doctor kou lhut kah a chu emergency a poimo va le, tia meihol kimang hin na. Ajeh chu meihol jong chun ajo lou na chu poison jouse chu sunga nalut gam ta le. Meihol chu la, thisan la chu galhai lut jou lou ding hin na. Chu chih thei kit ngai in, emergency a chu man thei ahi ti chu. Neo khat ka sei hin tin. Sei ding dang tamtah um nalai in na. Hichan chu hitan tin tunia, Pathen thu neo khat toh damtheina apoimo dan ti ka sei hin tin.